Bang, aku minta maaf bang. Maaf bro. Aku minta maaf bang, nggak sengaja aku bang. Lain kali dijaga dek ketikannya. Bang boleh minta akun satu lagi nggak bang untuk temanku bang? Kasihan dia bang. Nggak ada, cuman satu. Bang, akunnya kok diambil bang, tolong balikin. Lah, itu kan akun saya. Kok minta balikin? Bang, aku akunnya minjem bang. Tadi aku salah ngomong bang. Nggak bisa. Akun pribadi saya nanti kamu hancurin. Bang, kau ini akun lagi nggak bang? Kalau sampai master juga nggak apa-apa bang. Nggak ada.